warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, iye mudah-mudahan pada engkaki namasei Puang Allah Ta'ala. Loni mai naripatarakka tanra asukkurukatta lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba ri lalenna iye wettuewe pada engkaki nawereng adisi-disingeng, mammagi-magi iyaro kesehatan nawerengngi Puang Allah Ta'ala, engkaki makkegunangngi ri laleng iya napurirenni. Insya Allah, agi-agi itaneng iyatu iduppa, uppanna-uppanna terbiasaki nasaba deceng, insya Allah nacappuri toki deceng. Tapi yako engka tau terbiasa anu maja, semoga saja itu tidak terjadi kepada kita semua. Salawat enrengnge mappassalama lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mammagi-magi nakarana engkata ro simata massalawa lao ri Nabitta ro, gangkanna yaccinrolai sipa'na, yaccinrolai ampena. "Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi pojika nasengnge Nabitta, berarti naccinrolai anukku. Nigi-nigi maccinrolai ro jamai, insya Allah sibawaka ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoakku imaneng, silessurekku engkae hadir. Iyetu yasengnge dalle, tenniatu makkeda dui fa bawang naritella dalle. Iyetu yasengnge kesehatan, itu sudah termasuk rezeki luar biasa itu. Na mega tona hawita tau naala matewe demi dunia. Temmakkada cekke, temmakkada fella, temmakkada bulu, temmakkada tasi, engka manengngi faddeppungeng kalamana de nassempajang. Renungan kepada kita semua makkeda, tega tokki lao-lao na de to mate. Na iyatonaro narekko to mate, sininna aga-aga ifaddeppungi, sininna appunnangeng engkae ri aleta, semua nanti akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Bahkan engka seddi riwayat maddampe makkedae, nigi-nigi rupa tau punnai waju, 40ni essona iro wajue de nengka napakei, maddareke iyatu wajue. Lo bayangkan. Bettuanna, segala hal yang ada pada diri ini, semuanya nanti akan menghadap di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu saba'na, sesibuk-sibuk apapun kita, namo maga sibukta, assempajakki. Saba magai? Nasaba iyatu sempajangnge fabbukka'na decengnge ri esso ri munri, insyaallah. Siaga egana deceng rijama, iyamiro matu sempajangnge sebagai fabbukka naritarima sininna amalae. Namo wekka siagaki menre tana marajae, namo siaga yassidekkang, namo siaga to ibantu, yekko de to massempajang, engka bammi tapi de niyappunnai. Itulah sebabnya as-salatu miftahu kulli khair. Naiya yasengnge sempajang faggoncinna decengnge. Maka rogiki idi tolinoe berbuat kebaikan, mappigau decekki na de to massempajang, iyena ritella tau mappallaung na de nafeneddingi pallaunna. Sininna tomatoakku, Sudah banyak kejadian yang kita lihat. Baik okko kampotta Sengkang, Sidrap, Pinrang, intinya sudah mega ladde di kejadian iruntu. Engka tau mattengngangi massempajang namate. Engka tau mattengngangi mancaji guru fangaji namate. Engka to tau okko hotele'e mappangaddi namate. Engka tau mattengngangi boto namate. Kenapa hal seperti itu terjadi? Sebagai pembelajaran lo ri idi sininna tolinoe. Makanya iyaro ko to lesu matu iranna-ranna alewe, to mappikkiri, barakkuammengngi iye sininna gau-gautta selama ini, usahakan gau-gau iyaro mattukkennae, gau-gau bermanfaat e. Aja tosi natuli sussana metai jurusu. Afa engka to tu tau sarana meto naurusu, tauwe maccicil alena malasa ulu. Mega tu kajadi apa kero? Tauwe massasa sibalakena le malo campuruki. Maraji memang. Makanya caranya adalah iparessa lewe, nainappa iparessa tae. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, iparessa lewe, nainappa pama decengi, taparessa leta sebelum idi iparessa. Bahkan, ye makkuke kondisiewe, engka tu mala fabbure curita salae. Engka mala fabbure gosip e. Dero napahangi makkeda, engka matu tau esso ri monri bangkerro. Tau magena iyaro, iyenaro tau sabbue makkamala ko lino, matinulu toti sappa jana tae. Iyenaro tau malessi makkamala ko lino, tuli sappa kekuranganna tae. Inilah orang yang bangkrut nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na bangkerro? Nasaba sininna decenna jamae, nala manengi to nacaritae, narekko cappuni decenna, dosana si to nacaritai nala. Ini penting, tomatoakku e maneng. Afa engka memang tu tau nala fabbura curita salae. Namba dodo-dodo naseddi, namala sala suluna assala gosip tappa mawatang. Engka tu tau. Tappa curita sala naisseng maneng, nappa de naisseng mangaji. Ini penting. Maka sadari diri ini. Makkeda, baja togi, sangadi togi ketika saya wafat, maka yang saya bawa adalah aga simata istiqomah ka pigau'i, iyatonaro matu utiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Maka idi fassempajangnge, istiqomahki massempajang, maringkalinga deceng, nasaba magai, semiskin-miskin manusia, sifeddi-peddi tae, tennia tau dega makana, tennia tau dega waramparanna, tapi sifeddi-peddi tau iyanaritu tau de'na melo mengkalinga pappangaja. Sekali lagi, ufakkolingekki, sifeddi-peddi tau, semiskin-miskin orang, bukan orang yang tidak punya harta. Tennia tau ye de'e ga waramparanna, tapi semiskin-miskin orang, iyanaritu tau de'e namelo mengkalinga fappakainge. Tuli nasami alena macca. Tuli nasami alena heba, magi je bangsamu lo pangajari ka bela caku naiko. Magi je bangsamu lo mago ka mabela cuaku naiko. Tidak boleh. Maka to sukkuru idi iya maneng. Narekko ri lalenna atuo-tuongetta engka pakaingekekki, tujuanna apa? Tujuannya supaya kita kembali ke jalan yang benar. Egana tona kajadian fura iruntu. Kajadian magai ero? Engka tau narekko naalami yasengnge sakaratul maut, we dikku lemma, malomo fi na malomoe, malemma fi na malemmae. Kenapa? Nasaba selama hidupnya yang dilakukan adalah yang diridhoi Allah. Sehingga makkeda adanna fassufie, nigi-nigi mingngerangnga ri wettu tuona, wingngerang to tu ri wettu matena. Tapi nigi-nigi mallufaika ri wettu tuona, nallufai tokko tu Puangnge ri wettu matemu. Engka tu tau, Pak, ri wettunna mada, we, ringeppa nabaca kalimat la ilaha illallah, lemma'pa nabaca kalimat-kalimat mappujie lo ri Puang Allah Ta'ala. Pokokna dikku lemma. De'gaga tau bicik na dikku lemma, de'gaga tau podangngi na dikku lomo. Tapi engka tau-tau naturungini puse tuli bicik de'gaga nisseppo. Ya, engka tau naturungiki puse bicik, la ilaha illallah nenek, la ilaha illallah mure, la ilaha illallah sappo, na de'je nulle paui. Sekilas yekko analogi ipake, sekilas narekko logika ipake, engka tau makkewe pasti dan pasti koniro mita araja kosengenna Puang Allah Ta'ala. Magi nengka? Yero wettunna sehat tauwe, yekko engka fabbalu nyonyang lalo yolo bolae. Ibu, tissemo yasengnge nyonyang. Nah, yetu tilalo yolo bolae mappiu-piu-piu tu. Engka garana, engka tello, ero aseng nyonyang. Maderri laloni nyonyangnge 200 metere, 300 metere, natoggora, "Mas, lesu la, Mas." Magi nalesu? Apa yolli. Jaji nengkalingai, lesu. Tapi araja kuasangenna Puangnge, magi nengka engka tau madang, engka tau moloi amatengeng, ternyata de'gaga 200 metere, de'gaga 100 metere, de'gaga fakkada simetere, de'gaga sijakka, bahkan timunna to mabbici'e, to mabbici'e, siba doccilinna to bici'e, de' siseng nulle powi kalimat la ilaha illallah. Magai, makkonitu ko to matojo ati wattutta tuo. Yolliko decengnge tappa maraja fallami, elo massempajang, nasangalemu namurusu. Ettamu tu massempajang, depa mu PNS, ya dessa nako massempajang, manyanya waku e. Matingka bolaku maloppo, eko tiko naseng e, gaji honor mopo, ettamu tu honor e. Tidak boleh sombong. Yolli mori decengnge, nalamo deceng, yolliki mappedeceng. Biasa tongka tau sombong ladde, elo massempajang, ah, iko na, alemu namurusu, ettamu tu massempajang, iko mafaddi mofa tutungemmu. Iya dessa nengka wassempajang, sukses jama-jamaku, sukses fallauku e. Lo massempajang, alemuna, lo massempajang, alemuna. Tutu naseng iko ettamu na massempajang lima mi are galummu, iya de nengka wassempajang lima mo hetto galuku e, hati-hati. Kenapa dikatakan hati-hati? Yekko engka to mappakkoi pahanna, engka to mappakkoi prinsipna, yekko takkappo ajjalengnge, pole sakaratul maute, jangankan siddi tau Sengkang bici'i, namo siddi to provinsi Sulawesi Selatan bici'i, de to nulle mengkalinga kalimatna Puangnge. Magi na de nullei? Nasaba itutui parengkalinganna ko Puang Allah Taala, nasaba atojongeng atinna mappasikua. Agaro. Jaji ko nolli kita massempajang, yekko ciaki aja moje mega ada. Pangka toje tu tau yolli mangaji nasangalemu namurusu. Tidak boleh. Nalamo deceng engka pakaingekekki. Nasaba yasengnge silessureng, aga yaseng silessureng, Pak? Kamma na bella maccaki poi makkeda silessurekku iyaro, silessurekku iyaro. De tapahangi hakikinna silessurengengnge. Engka tau, Pak, fada-fada indo'e, fada-fada ambo'e, tapi nacau tau laingnge. Engka to tau dessa to massijing, tapi nacau silessurengnge. Aga hakikinna yasengnge assilessurengeng? Yasengnge assilessurengeng, uppanna-uppanna to mebbu atassalang, to mebbu takkalufang, nafakaingekiki, iyanatu yaseng silessureng. Itona biasa idi narekko mebbuki atassalang, nafakaingekiki, nasemmi alena ifakasiri. Biasa kan kemapakaro kue? De to gaga, de gaga, pasti de gaga. De gaga lo mengaku. Coba bayangkan. Coba. Ipakaingekki, tassalaki sappo, de nawedding sah, aga iya. Padahal lise'na yasengnge assilessurengeng, tenniatu silessureng iyafa najokkaiki ko to madeceng. Engka tu tau, iyafa naengauki ko to sogi, iyafa naengauki ko to berhasil, tapi ko to mafeddi, sifu amureki laginna massappi sekedeng kada jelliki. Apa mafeddiki kasi? Iya gare asa silessureng, bukan. Yang dinamakan saudara di sini tergarisbawahi, uppanna-uppanna tau mebbu atassalang, tau mebbu takkalufang, nafakaingekiki, bukan berarti dia tidak suka sama kita, bukan berarti nacaccaki, tapi neloraki mainga, sarekkuammengngi insya Allah mattuju lalekki ri madecengnge. Iyatu asa silessureng. Sininna tomatoakku imanna. Maka pada malam hari ini, semoga kita bisa istiqamah melaksanakan kegiatan seperti ini. Sukkuru marajaki, Pak. Tenri seddiji wattu makkuke tassiminggu, siminggu sih. Bahkan pasti makkedaki la pengajian sih. Toh? De tu ni sedding ta 2 minggu, de ni sedding. Begitulah sebenarnya hidup ini. Tidak terasa. Sehaki essoe, de rissa makkeda magaki baja. De rissa makkeda magaki sangadi. Makanya beruntunglah kita sebagai manusia yang selama hidupnya makkegunangi wettunna nasibawa madeceng. Apalagi taungnge, Pak, degaga tau de nakenna faccoba. Rata. Nasaba engkana yasengnge COVID-19, ye corona e. Meloki maga. Loki masussa, teki lo masussa, pada-pada manekki. Loki maranaka, teki lo maranaka, namo idi makkuto. Aga pale faddi bola. Engkai Puangnge ri kafanna atanna. Akkatta tuli madeceng mua, wah, de naujika Puang Allah Taala, saliwa pole ri kemampuakku. Naujika Puang Allah Taala, bala neroraka mareppe ri alena. Fazkuruni azkurukum. Nigi-nigi mingngerangnga nasengnge Puangnge, wingngerang to tu. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Degaga wedding patennang ati sangadinna tuli maringngerang ku Puangnge, maringngerang. Aringngerangki bawa, pakanjaki paringngeratta. Aja tuli mappikkiri kada, "Wae, ressappa iye taungnge, rejjippa iye taungnge, rejjippa, pakanjaki pahatta, eh, Puang, yekko iye taungnge de namakessing dallekku, Puang, alenga kesehatan, tau pemeng pasi." Eh, Puang, yekko taungnge madodo dallekku pale, eh, Puang, alenga ajjappa-jappangeng, faddibolangengnga teppe ri lalenna atikku, Puang. Makkeda yekko tania iye taungnge uruntu'i, Puang, tau pemeng pasi, nasaba de namate tau yekko de nagenna pappedallekna. Makkutu bawang, Pak. De namate tau yekko de nagenna pappedallekna. De namate tau narekko de nagenna gessana aje limanna, jokkana ajena, itana matanna, narengkalinga doccilia, de namate tau. Naratte mettowi wettunna. Nah, iro tafaddibola ro kade Puang alenga disi-disingeng, tafaddibolangengnga teppe, hadapi faccobai. Dega niakku Puang, makkeda maddareke, maddareke, maddareke sitinajai sifa rupa tauwe. Tapi saya yakin segala hal yang terjadi itu semua telah direncanakan betul dan indah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sare-are ni masigi ujokkai. Alhamdulillah. Dena nengka uruntu ko maccarama tauwe makkaore-orengeng tae. Coba, sare'na ero tau, sare'na ero, katonga je maccaramaki mabbute more. Massempajaki mabbute more. Iya makkukke majarani kapang toro marengkalinga massempajang tu. Biasa maderri je jawabul jawab. More ko ijawab koro. Atau more ko engka sikko ri monri more. Tapi itulah sebabnya, apapun yang terjadi, mudah-mudahan itu menjadi jalan supaya kita khusyuk beribadah. Ya, mancaji khusyuk ki beribadah. Sininna tomatoakku imaneng. Jaji aja gaga maddareke, intinya ifaddibola bawang ri lalenna atitta. Makkeda, ujian ini bukan berarti Allah tidak suka sama kita. Bukan berarti Allah benci sama kita. Tapi tujuanna nengka yewe, melo irita niga atanna mattongeng-tongeng mappoji lo ri Puangnge. Tania toga timutta mi maloppo makkeda makkue, tania toga agami-agami makkue, sehingga pengaplikasiannya tidak ada. Sekarang apa yang penting? Paddoangeng, tania dareke. Paddoangetta mani bawang. Na denrissa makkeda niga paddoangeng ritarima? Paddoangenna ga ibu-ibu e atau paddoangenna bapak-bapak e? Denrissa. Maka alangkah baiknya to marillo doang okko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, tennafodo ini secepatnya berlalu dan kita bisa beraktivitas seperti biasanya lagi. Aja to mappikkiri salah. Apa yekko majai pikirangnge, maddibola lasae. Tette to maddibola lasae. Ifikkiriki, mappake, mappake, menre kolesterol e. Menre tekanangnge. Ko menreni tekanangnge siba kolesterol e, mamata stroke ki. Niga rogi, idi mato. Maka cara yang paling ampuh adalah tuli fakassingi nyawae, iloangiwi atiwe, makkada tidak mungkin Allah menguji hambanya di luar dari kemampuannya. Kita semua diuji tahun ini, oleh karena itu, pamege marelo doang, kita tidak tahu siapa doa yang Allah ijabah pada masa-masa ini. Hadirin yang dimuliakan Allah, selanjutnya, iyetu ritellae waktu, engka yaseng waktu mappura lalo, waktu sekarang, dan waktu yang akan datang. Yasengnge waktu yang telah lalu, iyanaro gau-gau pura rifafole di masa lalu. Namoterri daraki, de'tona nulle lesu iyaro. Siattaung umurutta riolo, 17 taung, makkukewe 71 taung, namo aga tagokeng aleta, dega lalenna lisu 17 taung. Iyaro telah masa lalu. Masa lalu adalah masa di mana kita belajar. To magguru, kedawe mappakkue mbo masa lalukku e, iduppani tu makkukue. Taruntu'ni makkukue. Sehingga siapa orang berhasil hari ini, niga tau madeceng makkukewe, aja tappa makkada, "We, madecengi mbo yanu, berhasil yanu," telusuri bagaimana hidupnya, wedding jaji kasi pura manrasa-rasa di masa yang lalu. Nah, to, pembelajaran. Jadi apa yang ada di masa lalu itu pembelajaran. Niga tau riolo makkadang boros dalam hidupnya, tuli anu maja, tuli najama, itani hidupna makkukue, maga, ternyata inilah pembelajaran besar, makanya masa lalu adalah pembelajaran yang sangat besar bagi orang. Nah, masa lalu to. Jaji iyaro biasa kongka to matinulu mattuntu paddissengeng, kongka matinulu mabbaca Korang, matinulu bara'na pigau deceng, naduppani tu makkukue masa lalunya. Insya Allah, naduppai makkukkuewe, nanyameng-nyamengi di masa yang akan datang. Waktu sekarang, nah, idi mani. Idi mani tu pannessai masata dia akan yang datang. Maga bateta makkamala, maga bateta mappideceng, taduppa tu, taduppa ko lino, taduppa tu ko ahera. Dan masa yang akan datang, okkoniro matu iyanyameng-nyamengi sininna kareso fura rifafole. Nah, koniro matu iyanyameng-nyamengi kareso fura ifafole. Bapak-bapak, ibu-ibu, sappaki jama-jamang, silahkan. Tasappai lino, silahkan. Tapi engka tu wija-wijatta e. Engka nengka mawataki idi, wijatta defa ga naulle. Tapi engka matu nengka wijatta maloppo fakkulleanna, idi tamatu de naga fakkulleatta. Aga bettuanna? Bettuanna iyanaritu takkallata mofa majjappa, fagguru wija-wijatta massempajang, fagguru wija-wijatta mabbaca Korang, fagguru wija-wijatta misseng yasengnge agama, de'pa sedding nengka kareba makkeda tauwe engka koro fakkafala Akorang makkeda-kedai tomatoanna. Iya pasedding nengka engkalinga engka makkeda engka je karo nasengnge tau makessing agamana mewai tomatoanna makkara-kara, de'pa gaga. Rata-rata ye mewai makkara-kara tomatoanna tau ye makurangnge fahanna agamana. Makanya mulai hari ini bapak dan ibu punya PR. Apalagi makkukkewe defa nassikola tauwe. Budi defa nassikola, ko sikola yuji tu kesabaratta. Namo maga caitta ko anatta aja mufaddiri kasi, saba mage anak itu faccoba. Idi bapak-bapak e, yekko mitani beneta kasi macellani fakkada matanna, aja mufangessiwi, gaccei, gagai, aja kasi, fasabbarai, sabbaraki ndi, nafanrasa-rasa mekki tu makkukkue, insya Allah nafanyamang-nyamang mekku tu di akan yang akan datang. Pak Dewi ta makkukkue megalani di ibu-ibu maddareke, Pak defa nassikola ta. Peje gaya anakna je nafabbuccu naga, sabbaraki. Tarasakan itu. Maka taseddi jamanna gurue ko sikolae, tarasakanni idi nappa tu siddi taoloi, iye gurue kasi 35 naoloi. Coba bayangkan. Makanya apa yang penting hari ini? Didik anakta bara tanyameng-nyamengi di masa yang akan datang. Inatu saba'na maderri tauwe mattalusuri. Yekko engka anak makossara manenna, makossara manenna, ifagguru aja je mo makossara, aja je mo matempo, aja je mo aga, italusuri, oh, namo fale ko bolana sitempo-tempo to tae. Kan begitu toh? Jadi de disalahkan anak-anak, magi je mutuli makossara manenna, magi je mutuli manu manenna. Oh, ternyata makko memang miro pendidikanna ko bolana. Ye lakkai ye de nahargai benena, ye bene de namuliakan lakkainna, sehingga itu mempengaruhi jiwa anak. Pengaruhi jiwana anakta. Makanya tafagguri mangaji, tafagguri massempajang, pokokna tafagguri, tafagguri, tafagguri. Aga tujuanna? Supaya tanyameng-nyamengi di masa yang akan datang. Ibu, utanaiki ule, Ibu. Kira-kira narekko engka mate, matau mate tanonnori, engka tau mate takunjungi, na engkai anakna majjiji-jijireng, aga najama? Mabbage, aga nabage? Juz 1, juz 2, juz 3, juz 4, anakna mabbage sibappona, aga ibage? Baca Korang. Mate fakkadang emma'na, mate nenena. Engkani anakna, iya male juz 1, juz 2, juz 3, juz 4. Kue nyameng pagi rita ko engka tau mate fakkoro ko wija-wijanna. Nyameng pagi rita narekko engka tau mate fakkoro ko anappona. Bahagiaki sedding. Padahal tenniaro anakta fakkadang, anakna mi tauwe. Ada rasa muncul di dalam hati kebahagiaan yang hakiki narekko irita anana'e mappedeceng ko tomatoanna. Naduppani tana-tananna, narasakani tana-tananna. Engkaro nengka na de' nengka natinro, nafagguru anakna mangaji. Engka nengka na de' nengka naistirahat, nafagguru appona mangaji. Sehingga wafatnya lele fammasena, engka maneng appona, engka maneng anakna majjejereng, bacangengngi Akorang tomatoanna. Subhanallah. Marennuki mite, Pak, de? Ah, justru marennuta mitei amminasaki. We, kasi Puang, tennafodo mappakkoro to anakku. Na dessa je nanre ongkoso ko to marello doang. Maga je tamacau mello doang, ello doakki. Amminasaki, ammakeng elo, tennafodo kasi Puang mappakkoro to anakku kasi. Tennafodo mappakkoro matu manittukku kasi, tennafodo kasi mappakkoro appoku kasi. Bagaimana isinya? Isinya adalah yekko de' tissengngi mangaji, foji toni ha fangaji. Pak, biasa to mancaji sussa ye. Alena tona de' nisseng mangaji, alena tona tuli parotesi fangaji. Katu tau cedde bassalana fu imang, fuh, aga je rimangnge mangaji, aga je nabaca, iko sisa na se'lo yolo yengkalingai. Nasaka fa malemma-lemma imatta. Makanya ko de' tissa mangaji, foji toni fangajie. Supaya apa? Supaya tapecci i barakka'na lo ridi. Olo iya ada de' wisseng mangaji, anakku na. Apa engka memang tu tau fattau mafattang, mafattang, mafattang. Yekko elo dandu, namo mappulo jang nulle to, tapi ko baca Quran, namo 5 menne cau to. Ada orang begitu. Ekko jokka manontong i lettong, wah, de dessa ji sisulle-sulle ye kaderana he, siselle-selle ye ajena. Tapi ko mengkalinga carama, nappa 15 menne, mauseni. Coba bayangkan. Maka ini yang harus kita sadari semua. Bagaimana caranya? Caranya adalah, tadidi anatta makkukkue, tanyameng-nyamengi tu di masa yang akan datang. Paggurui, marejjing memang setti teddu ana'e massempajang subuh, marejjing. Paggurui. Cuma leccu-leccu adana, marejjing memang moto ana' massempajang subuh, narekko ambo'na siba indo'na de' nassempajang subuh. Maressa. Oleh karena itu, ello doangengngi wija-wijatta, mudah-mudahan insya Allah weddingngi mancaji ana' passikki biritta madeceng. Aro, ello doangengngi ana'ta. Ello doangengngi. Na idi ro tomatoawe, yang paling mendasar itu supaya anak terarah ke jalan yang baik, ini sudah sepakat para ulama, pakanjaki laloi anrena. Pakessingi anrena. Aja tafanrengngi ana'ta hassele ricu. Aja tafanrengngi ana'ta hassele kalasi. Aja tafanrengengngi aleta keluargata hassele ibanguangngi tauwe. Jangan. Kenapa? Luar biasa besar sekali andilnya dalam kehidupan kita. Bahkan ternyata salah satu sebab kenapa doa tidak diterima, ternyata gara-gara tuli manre tauwe anu de nahallala. Manre anu de nahallala. Sininna tomatoakku imaneng. Oleh karena itu, semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasekku lo ridi maneng, lebih baik massesse kale mammulangnge daripada massesse kale maddimunrie. Bettuangenna, sesse kale dega mompo maddiolo, rata-rata paccappureng maneng pi nompo yasengnge sesse kale. Anak yang kecil mudah dibengkokkan ketika dia masih kecil, tapi ko battuani marejjing ladde dibengkokkan. Moga hari ini tafaggurui wijatta, tafaggurui aleta supaya mareppe'i ritala agama. Magi wakkada, mega ladde nafaccoba loppo makkukkue Bapak Ibu, mega ladde nafaccoba loppo, faccoba aga, makkitani matae ri televisie, mengkalingani doccile ri radioe, mega tongeng sanana rela mpudai tomatoanna, rela mage tomatoanna. De nawedding salahkan ananae, tapi salahkan tu aleta sebagai tomatoa, maga pendidikatta talengngi wija-wijatta. Dettoga na selama ini ko terrumi jama-jamatta monro. Dettoga na selama ini ko terrumi karesota monro. Sehingga anak tidak pernah dididik. De nissengi makkeda tomatoakku iye, de nisseng makkeda indokku iye. Sehingga apa yang terjadi? Massesse kaleni pole maga-magatta. Nah, ini hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin cukup sekian yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Yang pertama tadi, aga falettukekki to sukkuru maraja ko nawerengngi adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala, akkegunangngi adisi-disingetta, akkegunangngi kesehatatta, semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, aja gaga matojo ati, aja gaga sombong, aja gaga tuli melo yaseng. Dalam arti apa di sini? Fole sakaratul mautta, tennia totu asogiretta mappanyameng-nyamengiki. Tennia totu iye manenna ro mappanyameng-nyamengiki. Tapi aga pale itajeng ko fole sakaratul mautta, tak lain dan tak bukan adalah fabbici'nai silessuretta. Fangolli madecetta wattutta seha, na iya engkaki makkeda iya insya Allah dilaksanakan, iyanatu matu gara-gara passabareng na yukka farengkalingatta ko fole ibici-bicitta. Tapi ko maddibolai atojongengnge, maddibolai abangkakengnge, de'gaga tau yengkalinga adanna, sehingga ketika sakaratul maut, jangankan satu, seddi fakkada tau Sengkang, baja'mi lona makkada seluruh orang Sulawesi Selatan, jokka bici tauwe, de' nulle mengkalinga kalima'na Puang Allah Ta'ala. Magi? Ritutui parengkalinganna ri Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, yasengnge kehidupan, engka ritella masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Masa lalutta ancajingengngi pembelajaran lo ridi, makkada ternyata iyana fale assele'na jama-jamakku biasa. Iyana assele'na jama-jamakku biasa. Iye ko fale majai anutta biasa, maka sadari diri kita hari ini, gangkanna ibali aleta mappideceng, barakuammeng iya nyameng-nyamengi di masa yang akan datang. Terakhir, anakta, wija-wijatta, tabimbingngi, tadidi'i, wedding nyammani mancaji anak, iya yanyameng-nyamengi ri lino, yanyameng-nyamengi toi ri akhera. Insya Allah. Wih, liwe' nyamenna. Narekko engka anak hafiz Quran, ternyata esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narekko engka anak fakkafala Akorang, nafitte keluargana niga nafoji. Lo me emma, lo me bapa, tottama suruga, magi? Nasaba kongka keluargata, anakta hafiz Quran, maka dia diberikan sebuah jalan. Fitte keluargamu kaminang mufujiewe, musibawangngi tama ri suruga fammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.